uchek masana ima ngasigi imana inbiriba sinjakse onthokna hawkhre mamangda sigumba sinjak amukta imana nasa ikhoida pijakhidri mamana hoi isa singna haiba chumi nahan makai imana nakhoi purakpa asa thaktude tin kang maru marang ngaktani aduga ngasigi sidi ahawba makhan amani masidi taibang mina nuti numit khudingda anirak chariba sinjakni mamingna chak haina kawi ima ado nahan makai karigi ahawbase pubiraktribano sa ai haige ta chak haiba pochise hui hodong taibang mi gi sinjak ni taibang mi na mathen lokoi kaya ga loinana makhoi gi sinjak sem sai makhoi na saba loiraba matamda arem khakto hui da hodong da pijai adudagi amuk makhoi na hui hodong na saba gi arem khakto ta duna lei maduni ima na ngasi nakhoi gi damak purak libase ima adudi matung da so chak si adum pubirao sa masabo ahawba sinjak pijaningi adubu taibang migi yana kha lukha da numit khuding sangluba yaba nateda ngasi se tan charuba haibaduni makhoi amata thengnarakte ai supuk thana chalaklabani ne karigumba aina toina sinjak khulurabadi soidana kharakani thawai mangadoribani ne sa thawai mangada boirabadi matungda chak pubiraklanudda ima masa singduna hairai aduni isasa aikhoi jiba panba khudingmakse thawai bu yamna pamujai adubu aikhoi bu pangan thawna losing leirabasingadi yamna yengthibi isasa kari haigadabano khangdreda aikhoi gi mapokse ima nahal aikhoi gi thawai kanbikhiba nupaduna hairumbadubu nakhoi khara khakta ngaire ataidi mangkhare haibadubu karinoima chasa ima haige taro ngasidagi sahi kharagi mamangdadi aikhoi uchekki makhan yamna lamdam sida lerami makhoi singdugi manungda urenbi uthum tenawa kwak charoi sembang khoining sendan pebet urit sekpi chonga raba makhoi singdo ngasidi amamam tamangsilakli ima makhoi kadaida chatkrabage chasa makhoi kharadi sapagadaba mafamda chatkibra khalli kharana marem sidagi mangkraba taibang migi mising hengalapana maram oiraga upan wapan kaya yanthalli amadi uchek singbu makhoina hatoktuna sabadagi aikhoi uchek singi masingse noma gi hantarakpana phibam se yaudibanine ima karigino asuk tolaba aikhoi bu makhoina hatuna charibabo adunabu aina hana haikredana taibang mi phatte haiduna uchek aikhoina makhoi gi damak kanaba kaya tawi haibase makhoi di khangponate khanglaba su khangsinade makhoina sagadaba mana masingda taba tin kang tin throk tinai aikhoina phaduna charibane aduna matam amada tin kang taramde hojikti makhan makha kaya gi tin kangna makhoida landaba haurabani matam khara leiragadi makhoisu hingbada wagadoribani aikhoisu malem sidagi mangkhiba yaribani ne isasa imana haibikibada uchekki kangluk khara mangkhibado yamna nungaite isasa makhoise onthokna bhab tadedako malemgi aying asagi khan kaitharakpa amadi miyoibana uchek singbu lang thaktuna phaba nongaina kaptuna natraga naurina aikhoi uchek singbu leppa leitana hatokpiba aduna malem sidagi uchek kayagi khongun mutkhribanine uchek tanate makhoina haliba sa kaya suni aduna ngasidi maman yamlaba fajaraba sa uchek kayagi mapunsi loikhrabani chasa ima adudi aikhoise mafam si thadoktuna kadaida noma chalhorese nate angangsa pofam satfam thadoktuna kadaida chatkani sirabasu mafam sida dum siba tabani ima adudi aikhoi ada uriba achouba khongnang pambi sida aikhoi gi yum sarase khongnang asidi sahi
ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯒꯅꯤꯗꯅ ꯆꯥꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯥꯜꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯏ ꯇꯨ ꯗ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯧꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯛꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯥꯡꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯛꯈꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯌꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯅꯨ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯈꯟ ꯈꯟꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯋꯥꯄꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯄꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯡꯂꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯤꯔꯨꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯖꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯍꯌꯤꯡ ꯈꯣꯌꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯒꯦꯀꯣ ꯆꯪꯉꯣ